Čitanje iz Svetog Evanđelja po Jovanu. U vrijeme ono prolazeći Isus vidje čovjeka slijepa od rođenja. I zapitaše ga učenici njegovi govoreći, ravi ko sagriješi ovaj ili roditelji njegovi, te se rodi slijep. Isus odgovori, ne sagriješi ni on, ni roditelji njegovi, nego da se jave djela Božija na njemu. Meni valja činiti dijela onoga koji me posla dok je dan. Dolazi noć kad niko ne može raditi. Dok sam u svijetu, svjetlo sa svijetom, rekavši ovo, pljunu na zemlju i načini blato od pljuvačke i pomaza blatom oči slijepome i reče mu, idi umi se u banji Siloamskoj, što prevedeno znači poslan. On ode dakle i umi se i dođe gledajući, a susjedi oni koji ga bijaku vidjeli, prije da bješe slijep govoraku. Nije li ovo onaj što je sjedio i prosio? Jedni govoraku da je on, a drugi da je nalik na njega. On govoraše, ja sam, tada mu govoraku kako ti se otvoriše oči. On odgovori i reče, čovjek koji se zove Isus načini blato i pomaza oči moje i reče mi, idi u banju Siloamsku i umi se. I kad otidoh i umih se progledah, tada mu rekoše gdje je on, reče ne znam. Onda njega nekadašnjega slijepca odvedoše farisejima, a bješe subota kad Isus načini blato i otvori mu oči. A fariseji ga tada opet pitahu kako progledam. A on im reče, blato mi metnu na oči i umi se i vidim. Tada govoraku neki od fariseja, nije ovaj čovjek od Boga, jer ne svetkuje subotu. Drugi govoraku, kako može čovjek griješan takva znamenja činiti? I nasta razdor među njima. Opet rekoše slijepcu, šta ti veliš za onoga što otvori oči tvoje? A on reče, prorok je. Tada judejci ne vjerovaše za njega da je bio slijep i progledao, dok ne dozvaše roditelje toga što je progledao i zapitaše i govoreći, je li ovo sin vaš za koga vi kažete da se rodi slijep, kako dakle sada vidim? A roditelji njegovi odgovoriše im i rekoše, znamo da je ovo sin naš i da se rodi slijep, a kako sada vidi ne znamo,
ili komu otvori oči mi, ne znamo. Sam je već odrastao, pitajte njega, neka sam kaže za sebe. Ovo rekoše roditelji njegovi, jer se bojahu Judejaca, jer se Judejci već bijahu dogovorili da bude odlučeno sinagoge, kogod njega prizna za Hrista. Zato rekoše roditelji njegovi, odrastao je, njega pitajte. Tada po drugi put dozvaše čovjeke koji je bio slijep i rekoše mu, podaj slavu Bogu, mi znamo da je onaj čovjek griješan. A on odgovori reče, je li griješan ne znam, jedno znam, da ja bijah slijep i sada vidim. Tada mu opet rekoše, šta ti učini, kako otvori oči tvoje, odgovori već vam kazah i ne slušaste, šta opet hoćete da čujete, da nećete vi da postanete učenici njegovi. Oni ga izgrdiše i rekoše, ti si učenik njegov, a mi smo učenici Mojsejevi. Mi znamo da je Mojseju govorio Bog, a ovoga ne znamo otkuda je. Odgovori čovjek i reče im, u tome i jeste čudo, što vi ne znate otkuda je, a on otvori oči moje. A znamo da Bog ne sluša griješnike, nego ako ko Boga poštuje i volju njegovu tvori, toga sluša. Otkako je vijeka nije se čulo, da iko otvori oči rođenome slijepcu, kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa činiti. Odgovoriše i rekoše mu, ti si se rodio savu grijesima, pa ti nas da učiš. I istiraše ga napolje, ču Isus da ga istiraše napolje, pa našavši ga reče mu, vjeruješ li ti u Sina Božijega? On odgovori i reče, a ko je on, Gospode, da u njega vjerujem? A Isus mu reče, i vidio si ga, i onaj koji govori s tobom, taj je. A on reče, vjerujem, Gospode.